Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu dediğimiz durum 4 ana başlıktan oluşuyor. Dikkat sadece bir uyarana odaklanarak arka plandaki diğer uyaranları göz ardı edebilme becerisi. Zamanlama, uygun zamanında hareket edebilip uygun bir şekilde tepki verebilme becerisi. Dürtüsellik, sonunu düşünmeden davranmak demek. Hiperaktivite dediğimiz şey de davranışları kontrol edememek anlamına geliyor aslında. Bu tip durumları hem yetişkinler yaşayabiliyor hem de çocuklar yaşayabiliyor. Öncesinde sorunun tespit edilebilmesi için Mokso dikkat testini kullanıyoruz ki ne durumdayız, neye ne kadar ihtiyacınız var bunu ölçebiliyoruz. Bunun dışında çözüme geçtiğimizde Attentioner ile dikkatimi topluyorum programı nöroloji ya da psikiyatri hekimlerimize yönlendirme ya da psikolojik danışmanlık ile sorunları çözmüş oluyoruz. Çok büyük oranda da bir başarı elde edebilmiş oluyoruz. Sizler de bu tip durumları gerek kendinizde gerek çocuklarınızda gözlemleyebiliyorsanız o zaman numaramızdan bize irtibat sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.